Ushaka gusezera iki? Abafanzi banje. Uhebe kuririmba? Bien sûr. Kubera iki? Kubera imyaka iragiye, sinosangira stage n'umwana wanje. Nawe nyine azoririmba? Ah, afise indirimbo zitatu déjà. Usigaje indirimbo zingahe kugira ngo uhebe umuziki? Ntarabivuze maca. Ubu hasigaye zingahe? Ubonye hasigaye 53. 53? Ego. 53. Zyaruwe. Uzoba uhejeje. Cap. Nta na album irimo? Mm. Nimwe. Macane. Ubu kano kanya yoba afise imyaka ingahe? Ah, imyaka yanje ijyanye nutse, ahubwo ari kumbaza Bizokwira. imyaka maze mu muziki. Yose hamwe? Yeah. Yose hamwe, iyo ufise n'iy'umuziki? No, imyaka maze mu muziki wenyene uciye uciye repose macho. Yitwa Lolilo. Yaw. Ya, we ntibagutega agakende kabisa, urasimba. Yes, hello. Halo, Salama. Ni sawa, ni Christophe Kwinerekwa. Arakumva Christophe Lolilo. Ndakuramukije Lolilo, ndagufana sana. Murakoze cyane, murakoze cyane, nanjye ndabafana. Ndakundirimbire bima amatwi. Yeah man. Yama! Vima.